La Administración Municipal de Sincelejo y la Policía Nacional oficializaron hoy ante los medios de comunicación la nueva medida de prohibición de circulación de motociclistas con parrilleros en horas nocturnas por las vías de la capital sucreña. De acuerdo con lo expresado por las autoridades, la medida transitoria está dirigida a garantizar la seguridad y la sana convivencia en el municipio de Sincelejo. Como antecedente de este decreto tenemos la constante ola de atracos que se han venido presentando en la ciudad. Olas de atracos que de la mayoría de las denuncias se han establecido que ocurren en medios motorizados donde los delincuentes se están movilizando en motos con el que maneja la moto y el parrillero. Se hace la necesidad de tener un control efectivo sobre estos tipos de transporte, precisamente para minorar el riesgo de comisión de hurtos en toda la ciudad. Por su parte, el comandante de policía en Sucre, coronel Carlos Alberto Wilche Goyeneche, dio a conocer que luego de cumplidas la divulgación de la medida, esta se comenzará a aplicar rigurosamente a partir del lunes 6 de octubre. Tenemos el decreto 490 que está siendo difundido, estamos en el tema de indicar, de publicitar, de hacer el tema pedagógico, en el sentido de esa prohibición del decreto 490 del no permitir el parrillero en las motos. Este tendrá aplicación y lugar a partir del día lunes 6 de octubre y por ello obviamente seguimos haciendo esta pedagogía con antelación. Con la medida de lunes a viernes a partir de las 11 de la noche hasta las 3 de la madrugada y los sábados, domingo y lunes festivos desde las 11 hasta las 4 de la madrugada no podrán circular motociclistas con parrillero. Igualmente se prohibió el uso del casco polarizado.